Loomulikult ei oleks õige keelata Tallinna elanikutele ja ka külalistele meelelahutuse võimalusi, aga ei ole ka võimalik selline olukord, kui rikutakse heakorra ja õiguskorra reegleid ja on riivatud ka teiste kodanikute või antud juhul vanalinna elanikute õigused ja huvid. Loomulikult alkoholi tarbimise võimalused peavad olema piiratud, sest alkohol suuremas plaanis ei too kasu ühiskonnale. Piirangud peavad olema mõistlikud ja peab aru saama, et eelkõige tuleb mõelda ennetustöö peale, sest ainult keelt ei saa lahendada ühtegi probleemi. Ja siin muidugi tuleb mõelda selle peale, kuidas luua noortele rohkem võimalusi selleks, et tegeleda spordiga, huvitegevusega. Ja mulle tundub, et Tallinna linnas on selle peale mõeldud ja ka käesoleval aastal eelarves on ette nähtud terve rida täiendavaid vahendeid selleks, et luua vajaliku keskkonda. Me oleme suurendanud spordiklubide toetust, meil on plaanis avada uusi spordikompleksi ja me kindlasti mõtleme ka selle peale, et arendada tänavaspordi võimalusi. Me peame saama aru, et positiivne reklaam ja täiendavate võimaluste loomine on alati parem kui lihtsalt keelamine ja piirangud.